Ok ljudi, danas samo 24 sata smijemo koristiti žutu boju, tačnije žute stvari u Bloxburgu. Tako je bratine moje, a vi lajkujte ovaj video, znači želim da vidim 10.000 lajkova na ovom videu, također lupite taj subscribe i upalite tu zvonce. Logično, kogod to uradi, neka dole u komentarima napiše hashtag jesam i postoji mogućnost da baš ti dobiješ srce na komentar, nikad se ne zna. Bilo kako bilo, ja sam tu, razumiješ, vidiš ti me, halo, pa ja sam zvao Molere, buraz moj, ma što Molere pita se vi, pa morao sam, razumiješ, da mi napravi ovu žutu kuću, pa moral su žutu ovu fasad, grunt, razumije, joj, to je bio veliki problem, i alu, i veliki trošak je bio, ali jebi ga, također morao sam otići kod onog da mi prefarba auto, i auto sam ofarbo, šuti, vidite ovu garderobu, pa vidite na šta ličim, pa ko sam iz glave ispala, je života majke mili, ali još jedna brutalna stvar koju sam ja uradio jeste ovaj bazin ovdje, joj, pogledajte bazenčića, za sad nema ništa, razumiješ, za sad je običan bazin, ali polako, vremenom ćemo mi to da sve sredimo, ovaj, po noći ovo izgleda mnogo, mnogo ljepše, ali jebi ga, opet kažem, znači, posle ćemo mi možda u sljedeću neku epizodu dodavati tobogane, ne znam, pišite mi vi dole u komentarima šta mislite da ovdje dodam. E sad, kako ja ovo ne bi radio sam, razumiješ, odlučio sam da odim do komšije brata, on je trenutno se oselio, mislim, nije trenutno, jebi ga, buraz moj, očuje neki dan, oselio se vam tam, joj, šute, imao je problem, ostao nekim ljudima, pare ganjali ga, moje brate, sad njeg moram na, znam da on negdje tu u gradu živi, ali ne znam gdje tačno, razumiješ, znači mora otići do njeg. Evo njeg ovdje, halo, komšija. Komšija, gdje s komšija, šta to, žut konju jedan, šta ti je bilo? Konju ždaru jedan, ja mislio ti dalje negdje živiš, otkud ti ovdje, buraz moj? Pa nije, ko ti je rekao da, ko ti je to slago da mi ti reci? Pa ja čuo, buraz moj, ti se preselio, ganjal te neki ljudi vamo tamo, šta je bilo, jesi li neka? Ma joj, to je sigurno je krsko konj slago nešto. Ne znam ko je slago, moj brate, jel primjećuješ nešto na meni, jel primjećuješ? Pa primjeću sad, ma što su toliko žut, ko te to toliko ispravio, jesi ti to normalan? Ma budalo, jedna radim izazov, halo, 24 sata smijem koristiti samo žute stvari u Bloxburgu. Lažeš, pa to kone plave, jel? Pa ja, budalo, vidiš da mi je kosa s glavi pala, koliki je trošak bio, moj brate, joj, pa ja sam na ebu, ne znam šta ću, hoš mi pomoći? Pa ništa, hoću ja, evo, hoćeš da ja postanem žut. Haj materi, ti postan žut, pa taman sam ja neke stvari kupio, hajmo. Dobro, čekaj, budalo, jedna, stav da te pitam nešto, jel ima kakvog posla, razumiješ, mislim, za nas dvojicu ovako, ima, jel? Evo ovaj, meni njiva ovdje, ova, da tu nešto posijemo njivu, joj, oći tog posla. Halo, budalo jedna, nemoj se zajebavat sa mnom, slušaj me, nemam ja vremena s tobom ovdje pričat, nisi ti ozbiljan, odo ja. Ma ozbiljan, tebi lažem, dođe ovamo, hajde da se presvučem, hajde. Haj, bura, sačkat ću ja tebe, evo, napalju, joj, slušaj, komšione. Šta je? Ma, id se ti presvuc, pa ćemo posle pričat, joj, vidi u komšione, ta ovdje bazena, moj bro, ma joj, vode iz bokala, a joj braćo moje, lajkujte video i lupite subscribe ukoliko još uvijek niste, ne znam šta čekate, sad je... Evo mene je komša, ja se presvuku ove stvari što sam kupio, evo tu su. Evo te, uštipak da te, uštipak, evo. A što uštipak? Pa nešta to liči, sunce. Što, zar nije dobro, gledaj, prave naočare mačke, šta ti je, jesi ti normalno čak? A komšione, šta ti je to iza? E, halo, a dođe, a ovo iza da me navijes ba kad postanem, dođeš nešto objasnim, halo. A šta je, šta je? Ma vidi, ovaj, kupio sam neku preslaku za auto, ba znači, bukvalno cijelo auto sam presvukao, vidi, znaš što se sašije, gledaj, brat moj, to izgleda brutalno. Kad si to nabavio, jel, skoro jel? Kad još ovaj krov, gledaj, ma izgleda predobro, šta ti je? A kad si ovo nabavio, brat, kad si ovo nabavio? Ma nabavio juče, što? Pa što, budalo jedna, pa ti kod nas znao šta ću ja danas da radim, budaletno jedna. Ovaj, šta mogu sad da radim, a dej mi reci, preporuči mi ti nešto. Mogli bi da radimo posao neki. Čuj posao, on mene zajebava, braćo moje, on mene zajebava, pa čuj, pa znaš ti budaletno jedna da ja sad snimam video, jel ti znaš za to, jesam, pa halo. O, ozbiljno, joj, čelo, jesi smiješan. Čuj, ozbiljno, šta ozbiljno, budaletno jedna, pa ne radim ja čaba izazov, bolan, ljudi mi je rekli da radim ovaj izazov i ja sad moram, joj, komšija. Nego komšija, bolan, joj, čeče, jesmo najebali, slušaj me ovako, ako sad ne nađemo posla, ja sam već šport s parama, znači ostalo mi sam $385, buraz moj. Lažiš? Pa, ja života mi, znaš šta sam uradio, bazin ja kupio, bazin kupio. O, pa tu si ti pare potrošio, pa ja. Pa tu sam, tu mi ošto jedno 6-7 milijada, buraz, brat. Desno, skrenim, desno. Što desno, konj?
Šta ću da? A tamo idemo na posao, idemo prodavati sladolede, ono je tamo životu, brat moj. Oj, tu, oj, pa to legenda, pa nema, ima šiti mazak, balan, moj brat, joj vidi ljudi. Halo narode, jebo vas. Čekaj u red, šta ti je? Bo narode, jebla vas, mrvajte kuć, spavajte, a ljudi moji budala, če simpe? E, šone, buraz, prvi put ja ovdje sladolede prodavu, nikad žut nisam sladolede prodavu. Impe, halo, mi nismo žuti, buraz moj. Pa u žutom smo, kontaš. Aaaa, pa dobar fazon, znači možemo poslovat. Dobar dan, radi narode. Nijedan normalan ovaj posao ne nudi žute ove mantile, tako da ništa ti ne nudi. Pa ja, ima i to, ne vezi. Dobar dan, radi, slušaj Impe, ja s tebi govor šta oni, ovi hoće, razumiješ šta ti njima pravi. Može, hajde, šta hoće? Ovaj majmun viče, šta hoćeš ti, aha, hoće nešto od višnje, razumiješ, daj mu neku višnju. Evo, eto, dao. E, ovom dan, ovaj hoće neku gomance, ovaj nešto, mislim, ovo ću reći čokolada. Impe, ovaj hoće, ovaj sa zelenim cvikama, hoće neki, nešto žutor, ali... Uglavnom, praviti njemu to, dobar da, ooo, Impe, ovaj hoće dvije, halo, Impe, halo, šta hoće? Ovaj hoće samo žutu, buraz moj, neki ovdje, halo... Ovaj hoće sise. Koji sise hoće, koji hoće? Pa vidiš, ovo isto ko sise. Joj, halo, majmune, jedan, nije ti ovo koplera? I stan da ovu posluži, evo. Jesi joj dao bobice, jesi. Jesam i bobice, sve sam joj dao, pička joj, tetki na strini, na buraz moj. Švane, ja ovo više ne mogu, izlazi odavde. I ja sad krenuo red, znači mene ovo izmorilo, umor me, vidi reda koliko je. Koji je, šta? 21 dolar ja zaradio. Maži, 79. Hajmo dalje, traži neki novi posao, ovo nešto ne velja. Pa kakav posao, moje brate. Novi posao traži. Zgazi ovaj narod, vidi, ne mogu izgazit. Oj, kom si one, vidi ove žučkasti ovdje. Halo, rođena. Ima finu prezuru. Joj, naš tali čimpe, sjedaj. Sjedaj, bježi od njih. Sjedaj u pičku, ma, sjedaj, bježi od njih. Bježi, goni, vozi. Bježi jebote, mrva, joj naroda, sunce ti je svidio na šta liči. Nema, ljudi su ludi, svega. Ona men djelovala ko fina, dobra, ovako, onako, ja kad sam prišao, buraz moj, imao sam šta i da vidim. Ma imao sam šta i da vidim, moje brate. Gladan sam, šone, gladan sam. I ja sam gladan, jedim se pizza. A vidi, pizza žuta, brate moj, dolaze vam. Jel možemo jest? E, pa ja margaritu naruč. Te dvije margarite. Halo? Daj mi jednu margaritu, evo ja uzeo šone. Šta si uzeo? Daj meni margaritu. Ne da, moću da pojedem, bješ tam. Vidiš, ufka, nemoj bala, nemoj ja para da mi kupi, nemoj me zajebavat, buraz moj. Pa da ljudi kupim, moj, hajde pa dođe vam, uzmi. Hajde kupi šone, to znači, bratu. Evo ti šone, brat moj, daj va, daj va, hajde. Hajde boš dat. Joj, hvala ti, živi bio crko da bog da. Joj, dobra ova picetina. Dobra picetina. Jel ste joj sviđa? Dobra, odlična, odlična, beton. Joj, buraz, ajmo dalje, brate moj, da vidimo ima li kakvih žena. Joj, ajde sjedaj, joj, kakvi smo Impe, brate moj, pa mi ni našta ne ličimo. Pa vidi nas dvojice, ne daj ti Bože nikom. Joj, ej, ma slušaj, ajde, ja jole na nešto ličim, ali ti... Vidj sebe na šta ličiš, bolamo ti, pa ti si ružan. Hajmo u supermarket da uzmemo nešto žuto, tipa banane. Banane bi mi mogli, ma ja ti kažem. Sad ćemo ovdje, ali ti kupuješ Impe, ja para nemam da se zna. Važi. Znači ja para nemam, nemoj me zeba. Joj, Impe. Skoro sam zaspao, druže. Moramo popit nešto da se razbudi. Dobar dan, radni narode. Dobro jutro, kakav dan, konju jedan. Vidj, da, Impe, ja zelen postu. Neću ovo Impe. Ma nema, ne smiješ to konju da. Ne, ba nije do mene, buraz moj, automatski. Uzmaj banane, vidi. Čekaj, moram izaći napolje prvu. E, tako, to. E, vidi, banana jesu žute, brate moj. Gdje su, aha. Čekaj, moram okolo, bala, ne smijemo kroz kase prolaziti, će li mi izdešno šta ukrati? A logično vi budali, pa što skroz kase, vidi banana, aj kupuj, slušaj, kupi jedno 5 kg banana, znači mislim... Evo kupio, čekam red sad. Ma nemoj red, čekaj, bala, preko rida. Moram. Mrš da ovdje jebote, hajde Impe preko rida, vidi za se gura. Nije si bez obraza, čekaj da uzmem čips, dođi on je žut. Uj, može i čips uzmi. Odlično, može. Joj, jedi se, hamlja se u 16, bolan, to je to. Ajmo, komšione, jesi uzao banana, koliko je splatio majmune? Jesam, pa majmune, halo. Šta je bo? Slušaj, šone, jesi ti kuću prefarbu obudalo jedan? Su, jesam, jel ti to sumnjaš? Pa ja jesam, ali ti nisi majmune jedan, pa jes normalno.
Pa jesi pa normalno? Pa ne moram ja, ja ne moram ja, meni žuta pa, kuća sve jedna. Jel ti vidiš odavde da se kuća žuti, jel vidiš? Jo, jel vidiš? Joj, vidi žuta pa, kogovno, vi stvarno što žuta, žuta kogovno, majmune. Vidi ovo kako vozim, ujebu te otac. Ovo će te udarati. Oj, zamal, zamal, moje brate, ne daj Bože da je došlo do saobraćajne nesreće i tu, vidi ovo, ba šta je ovo s naroda, kako vozi? Je, dobro, reci, se sviđa ovo i kod mene, a? Ko je i bala? Ono, vidi tamo u mom dvorištu. Šta se nura, o, šta je ono? Pa da se zna da je impe tu konja, sam da ofarbamo žuto, bilo bi super, ali to ćemo kasnije. Gde ofarbaj odmah, ofarbaj odmah. Aj, aj, može, aj, čekaj da ofarbaj odmah, ajde, aj, brat mu. Joj, dobro si ovo odradio, komšione, dobro si odradio, buraz. Molera, kakvog molera, sve sam ja vidio, konju jedan, ja moro, halo, ja molera moro plaćat da mi kuću radi, ozbiljno. Onako, bolan, bolan, a ti tu, pored takvog komšije, slušaj komšija, gdje ti meni posud par hiljada, ja halo, halo, do prvog, do prvog par hiljada mi posud, pa ću ja te vratit, evo ti, evo ti, brate, aj materi, aj života ti, znači, trebam para, ja, hoće tebo bi dovoljno, gdje ti meni reci, aj daj vam, pa ćemo, oj, komšione, ovo ti nikad zaboravit neću, ni, hvala ti, da nećeš, vraćaš mi, ovaj, s prvom platom. Mo, kako da neću, joj vidi žutog tepiha, je, slušaj komšijune, ja svoju kuću, može, ja ću sakrino reći, ja svoju kuću neću nići, ja ću večeras ovdje prespavam, a ti spavaj gdje hoš, razumiješ? Ja odo znači, dol, ne mogu ja ovdje, ja kad naprdiš ovdje, ne mogu ja disat, odo, hajde čao, čujemo se, što je, lak noć. Čuj, ja naprdim. Vi budali, a ljudi moji, pa je li ovo moguće? Ne veze, brate moje, ovdje ćemo mi da stanemo. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe. To je to, veliki, veliki pozdrav šanta. Vidimo se i čujemo uskoro. Poj!